Qomê ma, ma bi xêrî. Na vîdeo de waştena ma wa ke sima rê çilew çitur kenê ro, aya şalixtî, naye ke nêzanê bimusê. Yanî adet û toreyê Kirmancîye de çil çitur kenê ro, aya salixtî vono. Sima zanê ke îtîqatê ma de çiley zaf cawo de muhîm cênê. Îtîqatê ma de çiley zaf cawo de giran cênê. Ma ke şîme mezela pî û kalikanê xo, ma ke şîme jeranê xo, ma ke şîme cematê Heqîye, ya kî sanê ve sanê yenî, ma ke verê çila teverkanê xo de, nîya, na pêleka teverkanê ma wa. Eke verê teverkanê xo de çiley nayê ro, çili nanîme ro. Na çilo verên de tayîne rono kele ra viraştêne. Tayîne ronê, eke qirvanê bîyêne, tonê qirvane ra viraştêne. Ama serva mezelo, serva sanê, sanê ve sanê yenî, çiley zafêrî ebe mumê hemgênî amêne viraştene. Kokmanê ma çita xo ya, çita sarê xo, eke tenê bîyêne kan, a nêştêne, pak şutêne, kerdêne pak. Ardêne, a kerdêne fitîl, reştike ra reştêne, pêda çilênêne ro. Nika ez kî o çîtê verên nika kes xo ra çituk nêerzeno xo ser. Hurê na çite de ma de laya fekê çualî vaynîme, nîya na qeyde. Sima musnî. Laya fekê çualî ra hata metre, qasê metre ra jêde. Sima ke çiqa ebe xo bêzar ke xundê. Cênê, efendim, mesela, nîya zira kenê. Nara kî na mêsa hemgênî sima zanê nêzanê, tayîne, taya belkî nêzanê, mumê hemgênî. Na şekil de ma sên meşte qalib nê, qalib, qalib cînîme. Na yanî verende zerê ju qavê xo de vilosnênîme ro. Eke ma na mumê hemgênî vilosnê ro, na têla xo cênîme, rindek wertê na hemgênî ro vîyarnênîme ra. Ka ez ta ewkon çêneka mi kî sima rê oncena. Qaytê têla xo kerê. Têla sima ke rind ke mumî rind gureta, ju raye bes o. Xora ke rind nêgureta, di rey bivîyarnê rê piro. Ama naye xo vîra mekerê, hardê xo de, hardê çîyê rafî, sira ke mum ke dilepê kerd, zerrû xirabe mekerê. Cênî danê sima ro, xebera sima bibo. Yanî cênîye bi xo kî, canikê xo ra ebe xo kî pîya tey dest kerd ci, yî kî hên bikerê ke zerrû werane mekerê. Na têla xo rindek, kızım biraz yakından çek. Na têla xo rindek nîya zerrê mumî ro reya vîyarnê. Xundek besik kerd. Tenê qavê xo sero pey cêrê va dilepey bikero. Serdine bo. Ma mumê adam aqilî bîya germe. Cek na jêde dilepeyî kena. Bême caw honik. Ca honik da taf cemedîna. Dema na tenê bicemedîyo, reyna wertê mumî ra vîyarnenîme ra. Çira ke mumya xo senik amê. Hata ke bicemedîyo ma jûya bîne mumî ro ravêrnîme. Mumî çiqa ke tenê serdine bo, xonde daha rind têle mumî cêna. Mumî ke zaf gîrayîye bîye, têla sima xonde mumî rind nêcêna. Rayberê ma amêne, rayberanê ma vatêne ke seveta xizmetîya Heqî rê çê xo de mumyanê naylonî mîyarê, îcad mekerê. Eke esto, xo rê mumê hemgên ra ya kî tenê ron ra çilanê xo virazê, hêşte bi hêşte bivîyesnê. Eke î çînê kî qe xo ra mumyanê ê naylonî îcad mekerê vatêne. Ma kî qesa î rayberanê xo ser, heta nika mumê naylonî seba xizmeta Heqî rê çayanê xo de ma îcad nêkerdê. Boyna ma kî xonde ke bêzar kerd, xonde ke destevara ma ama, xizmeta Heqî rê pîr rayberanê ma seke vato, ez amane Almanya, haw 20 serra îta Almanya der ane. Serre be serre ez kî şane îzne, şane memleket, memleket ra têla xo, mumya xo tey an, eke beseker uza min û waa xo ra pîya pîya keynme ro, çilanê xo keynme ro, mi ke uza ke wextê ma çinê bî, con an, îta çê xo de nîya ana usil ser, na erkanî ser, ana qeydî ser, çilanê xo keynme ro. Çilo rokerdene vanî kirmancîyê xo de, esas qesa xo vatê çilo rokerdene. Çilanê xo aynîme keynme ro. Sane be sanî verê teverkanê xo de, namê jeranê xo ra çilanê xo vîyesnînme. Na mesela ser o en zaf Mazane ra hîmetê xo hazir nazir bo, rayberê mi şî heqîya xo, Baba Îmam Husênê Mazane, na xizmete ser o zaf vinetêne, vatêne çilanê naylon mîyarê çê xo mekerê. Ma kî na usil vaynme ke vînd mebo. Ge na kamera kî çêneka mi oncena sima rê. Lêw domanayê xo de ez kî boyna na xizmeta xo an hurênd ke von î kî bimusê. Ma ra dime î kî xo vîra mekerê. Î kî na xizmeta xo gorê adet û tore û pî û kalikanê ma biyarê hurêndîya xo, biyarê hurêndî vînd mebo. Însan be tore xo, însan be adet tore pî û kalikanê xo yeno meydan. Însan be îtîqatê xo yeno meydan. Însan be raa xo yeno meydan. Hên bikerîme ke na raya vînd mebo, no adet û tore pî û kalikanê ma vînd nêbo. Eke bî vîndî, ma kî wertê miletê na dîna de benîme vîndî, benîme tabîyê sarî. Kamîya ma bena vînd sona. Hên bikerîme ke kamîya ma vînd mebo. Nika çira di rey hemgên ro vîyarnon ra têlanê xo? Çira ke tenê mumî jêde gîrayîya, germ a. Coy ke na mumî jêde, têle jêde mumî nêcêna. Mum çiqaya ke tenê têle rind bijêro, daha rindek vêsena. Mumî heven hers ke bîye serdin, têla sima hers ke rindek mum cêna, o siro jû raya ke tiro ravêrnêk beso. Lîmû xo ra xeylê ta têle mi estê, ez gereke pêrine virajî. Ama ez verende sima rê na ornag vîn, na ornag vejî, awe ra dime ez karê xo nca dima an. Nika na têla ma rindek mumya xo gureta. Nika nerek na keyme hurdî. Çutir kenîme hurdî? Kardîya xo cênîme ya kî ebe jû meqesê xo ya kî ebe jû kardîya xo cênîme. Na mumya xo nîya pêmeynîme. Hata 15 santimî pêmeynîme nîya rindek. Mabêne o 10 santim, 15 santim ke pêmite bes o, nîya hîrê rey. Hîrê rey yeno, eke hîrê rey ame, na ra kî birnênîme naca de. Ci ra kenîme. Na hetê bin nîya maneno, hetê ser kenîme ra. Yanî beno hîrê zewndî. Çiftê zewndî vanê. Çiftê zewndî teke yeno. Allah, Muhammed, ya Elî. Namê Elî û Mihemed ra, namê Heqî, namê Elî û namê Mihemed ra hîrê tenî. Na ra kî nîya rindek bin ra ta danîme. Xona ke germ a rindek mumî ma dest de. Nika na jûyê qedî. Na îta rind mi. Serdine bo, rind serdine bo. Na bîna xo reyna. Heyn, eynî usul ser. Hetê bin ci ra kenîme, ser kenîme ra. Bin de rindek nîya ta danîme. Jûya bîne virajî. Nîya, ma nika hîrê tenê mumê xo viraştî. Kerdî ro, mumê xo kerdî ro, bi hîrê tenî. Pêro na usul ser nîya rindek virazenê. Sima ke şî mezelanê pî û kalikanê xo, şî mezelanê atayanê xo, ya kî san be sanî çeyanê xo de teverganê xo ver de, ya kî cematê Heqîye de, çilanê xo nîya rindek virazê. Raa Elî û Mihemmed de, raa Xizir de, raa destê Îmamû de, raa gerçegû, erû, pîrû, ewlîya û enbîyawû de, raa Duzginê Kemerî de, raa Hênîyê Pîl de, kayt ke yeno sima vîrî, sima ke kotî rê xizmete kenê, îtîqatê sima ke kotî ser o. Rindek çilanê xo benê, namê Heq ra çilanê xo nanê ro. Heq xizmeta sima qebul kero. Na sate nê kî ma rojê Xizirî yo, na hîrê çilanê xo namê Xizirî ra nanîme ro. Ez vaj, na sate êndî zêmna jêde qese derd mekerî. Sima bimanê weşîye de, Heq kederê sima nêdo, Xizir alvazê qom yelê ma bo. Xatir be sima.